Ou te fiafia e faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Alo mai i se faaopoopoga lenei o le polokalame o le vaega lona 11 o le polokalame o le Siapo Lautele. Malo le soifua manuia, malo le folau manuia. Faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga mai e tama ma tinā matutua o le loaloa ma le lavaloa o lo tatou atunuu e le gata i Samoa nei ma Samoa i atunuu mamao. Ae a le tapuaiga mau a Tama Sa o le Talalelei o lo o nonomanu i le lagi aua ni manuia o Samoa. Le loaloa ma le lautele o lo tatou atunuu ia aemaise foi o paaga o lenei polokalame o le Siapo Lautele. Faatalofa atu ma ofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi, malo le galulue, malo le faatoatoa. Ia, viia le Atua o taitai mai lo outou soifua ma lo matou ola, tatou toe fetapa'i ma feiloai i luga o peau ma galugalu o le ea e ala i a tatou faasalalauga. E le gata o lo o e maimoa mai faasalalauga a le polokalame o le Siapo Lautele i lona vaega 11 i luga o le Facebook page, ae faapea foi i luga o le tatou YouTube channel. Ia, afai o e maimoa mai, ia, e ao ona e subscribe i luga o le tatou YouTube channel o le Siapo Lautele, pe follow foi le tatou Facebook page o le Siapo Lautele ina ia e silafia ma e maua uma ia le tulaga o update ma nisi vaega taua o le tatou polokalame. O le afiafi lenei i le maimoa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu, E pei foi ona silafia, o le manaia ia o le faatalanoaga o le Afioga i le Alii Loia ia Faimalo Matumua Matthew Lemisio i le afiafi ananafi. Ia mo i latou o lea faatoa maua le tatou polokalame, o lea ua faagasolo le polokalame o le Siapo Lautele mai lava i le Aso Gafua e tau i le Aso Faraile. O le naunautaiga, aemaise o matou o lo o nonofo ia i Samoa nei lo tatou atunuu, Ia faamalamalama nisi o mataupu o lo o aafia ai le lotoifale o Samoa ma o tatou tagata. Ou te le faatauagavale i le tele o polokalame o lo o faatautaia e nisi foi o tamalii ma uso faasalalau e atunuu mamao. Ae i ai lo matou talitonuga, o matou lea e nonofo i Samoa nei, e tele atu lo matou iloa ma lo matou iloaina o mea o lo o tutupu i le lotoifale o Samoa. Atonu o outou o lo o maimoa ma faafofoga mai fafo, o le mea moni lava ia, i latou o lo o maimoa ma faafofoga mai i Niu Sila, a matou malaga atu i Niu Sila, pe i ai ni mataupu o lo o aafia ai le lotoifale o tagata Samoa i Niu Sila, e matou te fesili atu ia te outou o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila. Aisea? O outou e tele atu lo outou silafia ma lo outou iloa i mataupu i le lotoifale o Niu Sila o lo o aafia ai tagata Pasefika ma tagata Samoa. E faapena foi iā outou o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia, i latou o lo o alaala ma papaaao i Amerika ma Hauaʻi, tatou tagata Samoa. O le mea moni lava, e leai lava se tagata e tele atu lona silafia i mea o lo o tutupu i le siosiomaga o lo o i ai, nai lo le tagata o la e nofo ai. O le a le uiga o le faamatalaga o le tagata la e nofo ai? E le gata ina faalogo ai, vaai ai, ae mafai foi ona e pai ai, mafai foi ona e faatalofa ai, mafai foi ona e hopo atu i ai pe te fusi atu i ai, mafai ona lua feiloai. E i ai la lo matou talitonuga o matou i Samoa nei, pe ana ou fai atu, matou te le faatauagavale i faasalalauga a nisi o uso a faasalalau i atunuu mamao. Ae i lo matou talitonuga o matou i Samoa nei, e tele atu lo matou iloaina o mea o lo o tutupu i Samoa nei, i le lotoifale o Samoa e le gata i le tulaga o le polokiki, o le tau o le soifuaga, o faalavelave o aiga, ma mea o lo o tutupu, leaga matou te faafesagaʻi i aso uma. Matou te faatalofa i ai i aso uma. Matou te lulu aao i ai i aso uma. O lo o matou tofo ai. O lo o matou lagonaina. O le tala moni lena. E ese mai la nai lo le tagata o lo o maimoa ma faafofoga mai i atunuu mamao. O le a le uiga o lau faamatalaga e ese? Afai o lea e te maimoa mai i Niu Sila ma Ausetalia, Amerika, tulou lava, pau lava mea ia tou te faafofoga i ai o mea o lo o tupu i Samoa nei, o mea o lo o outou faalogo ai, ma mea o lo o outou vaai i ai. Mai fea? faasalalauga lea e alu atu i luga o le internet o upega tafailagi. E te le lagonaina la, leaga o lea e tupu i Samoa nei. E te le o pai foi i ai. O le eseesega lena. Pei foi ona ou fai atu, e leai se isi e sili atu lona silafia ma lona iloaina ma lona lagonaina o mea tutupu i Niu Sila, Ausetalia ma Amerika nai lo outou lea e nonofo i atunuu nei. E faapena foi le matou talitonuga ia matou ia nonofo i Samoa nei. O nai o tatou tagata foi o lo o aitaumalele ma maimoa mai atunuu mamao, o le tele ia o le mau tala e alu atu i inei. O le tala lelei, o le tala le lelei, o le tala ua laitiiti, o le tala ua tele, o le tala ua feoloolo, o le tala ua saoasaoa, o le tala ua telegese, tele ia. A o le mea moni lava, ona o lenei vaitau e pei ua vaeluaina finagalo ma manatu o tagata i o latou talitonuga faapolokiki, po o le a la le tala e alu atu i inei e sao? E te le fiafia la oe e te maimoa mai fafo, ona e ese le itu tau polokiki o lo o lilifa i ai lou finagalo. A alu atu le tala i inei e faatatau i le vaega polokiki o lo o e lagolagoina e sao ma 100%, e mimilo lava e le tagata faasalalau ma le tagata maimoa mai fafo ina ia avea o se tala le lelei, po o se tala sese, po o se tala le sao. A alu atu foi la le tala i inei a le tagata i inei i Samoa e le sao, e le moni, e taufaaleaga, ua fiafia le i ai o le tagata o la e maimoa mai atunuu mamao e au i ai i le faamatalaga lea e alu atu i inei. E tatou te fiu lava la e titina ese ma saeu ese ma saveu ese se i tulou o tatou talitonuga, e leaga ua matuā vaeluaina lava. Ua matuā vaeluaina lava. O le a foi se mataupu 100% po o se auaunaga e 100% po o le 99% po o le 98%, ae e te silafia o lena auaunaga o se tagata e lagolago i le isi Vaega Faaupufai ae le lagolagoina i lau Vaega Faaupufai, e leaga uma lava lena auaunaga i lau silasila ma lau maimoa. Aisea? Leaga foi ua uma lava ona fai lau faaiuga, ou te le au iā oe, ae ou te au i i. Ou te le au i i, ae ou te au i i. Aisea? O le matou tama lea, e le se matou tama lea. O i, tama lea e le lagolagoina matou. Teine lea e le lagolagoina matou. Po o le a lava foi la lo tatou vaavaai atu i mataupu ma lo outou silasila mai i mataupu, o lea e alu atu ai le tonu, o le sao ma le amiotonu. Ae afai lava e te le fiafia i le tagata lea ona e te lua le pati, e te le auai foi. Ua e malie lava ma finagalo malie le isi tagata, pe pio, pe sese, pe corrupt le mea lea le itu tauagavale, ae ona o le pito lea e lilifa i ai lona finagalo, ua malie atoatoa i ai, e lagolago pea, e au pea i ai. Aisea? Leaga o le itu tauagavale, o lana vaega lea. Po o le a foi la le lauga atu e le itu tauagavale o le mea sao ma le mea faamaoni ma tau atu ia le saoga o le mataupu lenei, e alu lava lou mafaufau i le itu taumatau, ona o le itu taumatau o si au Vaega Faaupufai lea. O lau tama lea. O le tou tama lea, o le tou teine lea. E tatou te fiu lava la e valivali ma tau faavasega, ae ona o le mea ua oo i ai o tatou tagata ma lo tatou atunuu i lenei vaitau. Ua mafua ona ou avatu sau folasaga i le afiafi lenei, ona e i ai mataupu ua ou iloaina ua i ai finagalo o nisi o le atunuu. O le mataupu lenei na tulai mai i ni felafolafoaiga a sui mamalu o le Palemene i le fono na se i mavae atu nei. O isi e au i ai, o isi e le au i ai, o isi ua le fiafia, o isi ua fiafia. O le mataupu lenei, o le mataupu na faatu pe na laga e le sui faipule o Lotofaga, le Afioga i le Sao Faapito, o le sa saofai mai i le nofoa o le Palemene i le tofiga o le Palemia i le paeaiga na se i mavae atu nei, Fiame Naomi Mataafa. E faatatau lea i le suesueina o faipule o le Maota Fono o le Palemene i mataupu tau fualaau faasaina, drug test. O le a e toe maimoa mai i le finauga atoa lenei a faipule, finagalo faaalia o sui faipule o Lotofaga, Fiame Naomi, o le faasilasilaga a le Fofoga Fetalai, o le tali mai o le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia, o le finau atu ia a nisi o sui faipule, e pei o le sui faipule o Faleata 1, Afioga ia Faumuina, o le fautuaga po o le tuualalo na avatu e le Taitai o le Itu Agai, Susuga Tuilaepa. Faapea foi le manatu faaalia na saunoa i ai ia le Sui Taitai ia Lauofo. O le a e maimoa mai le finauga lenei, o lau tuualalo, o lau tuualalo i le mamalu o le atunuu, aua ne i vave faia sau faaiuga. Silasila, afai e te ita i le Sao Faapito, onosai. Faafofoga lelei i lona finagalo. Afai e te ita i le Afioga i le Palemia, onosai. Faafofoga lelei i upu o tala ma le saunoaga a le Taitai o le Malo. Afai foi e te ita i le Fofoga Fetalai, o lau tautaulemau ma le tuualalo, onosai. Faafofoga. O le taua o lou nofo lelei e faalogologo ma e faafofoga, na e matau lea. O fea le sao? O fea le sese? O le a le mea le finau mai ai le Sao Faapito? O le a le mea la e finagalo ai ai le Taitai o le Malo? O le a le faasilasilaga a le Fofoga Fetalai? Faapefea isi faipule? O lau tuualalo lena i le atunuu, latou ia maimoa mai, pe e te HRPP, pe e te SAP, pe e te FAST, ou te talosagaina, lava papale lou onosai, faafofoga lelei i felafolafoaiga a sui mamalu o le Palemene. Tusa lava po o fea le itu o le tali mai le Malo, faafofoga lelei, maua ai ni ou mafaufauga, ma maua ai se lesona taua mo tatou, aemaise o tupulaga lalovaoa o le tatou atunuu. O le taua ia o lou onosai e te faafofoga, se e matauina, o le a tonu lava le mea sao? A le a le mea ua fai ai lea mea? O fea o i ai le sao? O ai ea e sese? A o le a ea le uiga o lenei mea? Ah, o le taua lena. O lau tatalo lena ma lau talosaga na i latou o le polokalame o le Siapo Lautele lo e maimoa mai. Atonu e te le i faafofoga i le aotelega atoa o le finauga nei. Atonu foi na e faafofoga i ai, ae se tama'i mea laitiiti lava na e faafofoga i ai. Pe na faamatala atu foi se isi ia te oe. Usi mai le maimoa i le mataupu lenei, lea na ou faamatalaina, o finauga ma felafolafoaiga a sui mamalu o le Palemene e faatatau lea i le faasalalauga a le Fofoga Fetalai ina ia faia uma drug test po o suesuega o fualaau faasaina mo sui mamalu uma o le Palemene. Usi mai le maimoa. Ae le i amatalia le galuega faale-Malo i lenei aso, ou te tulai atu ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i se mataupu e aafia ai le tatou vasega o sui usufono. I le faaiuiu o le tatou galuega ananafi, na aumai ai lau Afioga i le faamoemoe o le aso o le a fai ai se sueina o toto pe a i le vaega lea o le faaaogaina o vailaau solitulafono, drugs. Lau Afioga e faanoi atu po o fea se tulaga e mafai ona oo ai se tatou faasoa i lea tulaga. Ae i lou sui usufono, ua ou alu i le matou aiga anapo, a ua ou lagona lava le popole, ma e le i maua foi po o le saunoaga ma le faasilasilaga a lau Afioga, o se faasilasilaga foi lea o le a fai i le finagalo lotomalie o le sui usufono, po o aumai faapoloaiga o se mea lea e ao ona fai. O itu la ia e le i manino lelei i ai. Faamolemole lau Afioga, o lou sui usufono, ou te fia malamalama i le tulaga lea ua saunoa mai i ai lau Afioga i le aso ananafi. Po o se faiga lea faamalosia, mandatory, po o se faiga o le loto malie. O lea e malamalama lelei le naunautaiga o le tatou Malo ina ia tineia le tulai mai o le sasao o le faaaogaina o vailaau faasaina i totonu o le tatou atunuu. Ae i ai lava vaega lau Afioga e popole ai lava le taofi i le tamaliiaga o le tagata ma le puipuiga o na itu. Ia ma le itu lea lau Afioga, e i ai ni aafiaga o le tofi faipule pe a le faia le mea lea. Pei o itu uma ia ua lalaga mai i le mafaufau, ia ona ou faapea ai lea, e sili lava le avatu i luma i lumamea pe faamalamalama mai foi e lau Afioga, ia po o se taimi e talafeagai ai, ona o lea ou te iloa o lo o faagasolo le tatou galuega. Ia, o se mataupu lea ma le faaaloalo i lau Afioga. Malo faafetai i lau Afioga i le… Afioga i le Fofoga Fetalai, fia maua se Ia, o le a tuu atu le avanoa leaga o lea e tulai mai le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Faafetai, faafetai i le Atua i lenei foi taeao fou ua tatou alafai mai i fanuga lelei o le a amatalia le tatou galuega e pei ona faatulagaina, faafofoga tapuai foi a si o tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mataupu lenei o le tatou drug test ua maea ona faalauiloa aloaia i le atunuu. O lo o amatamea ai le Matagaluega a Aufaigaluega a le Malo, PSC. It's a new mandate ua tuu i totonu tagata faigaluega uma a le Malo ona o le popolega o le Malo i le mea ua tulai i le taimi lenei. Ma ua uma ona faalauiloa aloaia le tulaga lea, so o se tagata faigaluega a le Malo e tatau ona tapa le mea lea nei e amata i le lumanai, e aafia uma ai lava tatou. Ma e le o se mea la na faapea na faatoa tupu ifo ina ua tulai mai tulaga ia ua matauina. Ua uma ona fai le faasilasilaga aloaia, ma ua uma foi ona faasolo, le faatasi le faalua, o la ua amata uma i Matagaluega a le Malo, Leoleo, FESA ma Matagaluega uma, lea la ua taamilo mai i inei ia tatou, a o maua le avanoa tatou te fono faatasi ai, lea na ala ai ona ave lau talosaga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o le avanoa la lenei mo tatou uma. O au lava na muamua fai le test ina ua tatala aloaia le tatou faamoemoe lenei. O lou talitonuga, e tatau ona vaai mai le atunuu i le tuga o le mea i le taimi lenei, e tatau ona tatou tulai e fai le laveai mo Samoa. O le ala lea o lou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma ona talanoa faafia foi i totonu o le Kapeneta le auala e fai ai, ma o lea ua faasolo. O le auala foi, tulou lava le faafofoga mai a Samoa, pau lea o le auala tatou te agai i ai e tineia faatasi le mea lea na tupu. Ananafi lau Afioga leaga o lea sa matou o e vaai le mea o lo o i ai le mataupu la e tupu i uta i le falemai. E matautia, e matautia le mea la ua tulai i le atunuu i le toatele ma le anoanoai o tagata ua aafia mafaufau ona o le mataupu lea. Ia e le o se mea e avane ai. E i ai le aiatatau a le tagata lava ia i lona lotoifale, ae a taunuu mai loa i le faatulagaga o tagata faigaluega a le Malo, o le mea la lea e tatau ona usitaia, aua ne i i ai se tagata faigaluega e sau e faigaluega ae lualuagia le mafaufau i le mea lea e tupu. Aisea? E le sao faaiuga, e le manuia taunuuga o galuega e fai, ma e le sagatonu foi le mea e tatau ona tulai ai, ona o lea ua tatou vaai i le tele o le aafiaga leaga mo le mataupu. Ia ua ou manatu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua e saunoa i le tulaga lea i le aso ma le faatonuga ua aumai, ia o lau lea toe fesoasoani atu ina ia faatulaga le mea na ou tatalo atu ai aua le faamoemoe mo le Palemene. Ia manuia le tatou Fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia. Mo se avanoa. O le mataupu o lea e fesiligia au o le Fofoga Fetalai e le sui usufono o Lotofaga. Ia o lea ua tali manino le Malo, oi le Afioga i le Palemia, o lea o le a tau tuu atu lau fesoasoani i le sui usufono o Lotofaga i le mataupu lea. Ou te le o maua la i sui usufono o lo o tutulai mai po o se a se mafuaaga o lea o le a tau avatu lau faamalamalamaga ma le mafuaaga ua fai ai le faasilasilaga a le Nofoa i le po anapo. Ou te le o maua la po o le a le ala o le Afioga i le tutulai Fofoga mai o Fetalai, lea pe a itu. talafeagai ma lou finagalo. Ia, o le a tuu atu la le avanoa ia Faleata 1. A faapea e foliga mai e tutusa outou finagalo, ia ona fai atu lea o le faaiuga a le Nofoa, leaga o lea e le i tali le Nofoa e tusa o le faaaliga a Lotofaga, o le sui usufono o Lotofaga i le vaega lea. Se i tulai mai la Faleata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malie lou finagalo, e fia maua foi se avanoa pe a maea le sui usufono o Faleata Ia, ua e faafofoga mai se i tau faasoa atu, se i tau faasoa atu. Se i tau faasoa atu. Sa faatutugata le Maota i le tatou Tala o le Tupe, a o lea ua o le faasilasilaga anapo lea ua matau atu ua le mafai ai ona… Ia se i tuu atu le avanoa ia Faleata 1, o le a se… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua tele le mataupu. E ala ona ou tulai atu o le taua o le finagalo o le Palemia. Ae pau lava lea o lou popolega, pe ua mafai ona faataoto se vaega o le Tulafono faatatau la ia matou nei sui usufono. A faapea e maua ua afaina, e tatau ona i ai se vaega o le Tulafono e faamalolo ai loa la i le taimi lena. A o lea la o le a fai le mataupu lea, e le o manino aua o lona uiga e faigofie ona fai e le aufaigaluega, ae silasila foi, o taitai o le atunuu. E le faapea o le a laugatasia faatasi i le mea lea, ae ou te loto au ia e fai le mea lea. Ae pe i ai se vaega o le Tulafono a maua loa e se sui usufono, faamalolo loa la i le taimi lena. Ua ala la ona ou tulai atu o le taua, e tatau ona i ai ni aulape ina ia manino ai le Palemene. Ma lou faaaloalo. Ia, o lea ua maua le finagalo o Faleata 1. Tulai mai lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai po o le a se mea ua e finagalo ai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa i lenei taeao. O se mataupu taua tele le mataupu. O le mataupu moni lava ia e lagolagoina e lou sui usufono le tulaga lea o le faiga o mea o drug testing nei. Ma o se mataupu ua leva foi ona laga i le Maota lenei. O lea ou te manatua ua tele Paeaiga ua tuanai atu sa laga foi e isi sui usufono mamalu. O lona uiga o se mea e taua tele. A o le vaitau lenei, ia o lea ua saunoa le Afioga i le Palemia, faafetai i le tofa ua ae, aua o le mea lea ua i ai i le vaitaimi lenei, ua sili atu ona faatupulaia ma tele atu nai lo isi futia ua sola atu lea sa talanoaina foi le mataupu lenei i totonu o le Maota lenei. A o le tulaga lea o mea faapea lau Afioga, o la e i ai i le Tulafono a Leoleo e sue ai la toto, latou ia e taofia e leoleo i luga o aualatetele, sue ai la tulaga ia po o ona le avetaavale i le fualaau faasaina, po o ona i le ava malosi. O lea la ua leva ona i ai le tatou Tulafono, pe o le 2007 ea na pasia ai. A o le tulaga la lea o se Tulafono faalauaitele foi lea e aofia ai tagata lautele, E i ai la le aufaigaluega a le Malo faapea foi le tatou Maota nei, e taua tele, manaia pe ana i ai. A o lau lava fautuaga i le Afioga i le Palemia, lelei le aumai o se tatou Tulafono ia aofia uma ai ma isi falefaigaluega i tua, le na o le Malo, ia faapea foi tagata eseese. Aua tasi lenei mataupu e taua tele i mea o taaloga, lea tatou te iloa uma lava, mea o professional athletes e fai test o mea nei, ina ia faamaoni ai ma amiotonu le faiga o tulaga o taaloga, ia ma mea uma faapena. O le mea lea e matau atu, lea ua aumai e le Afioga i le Palemia, ona ua tetele lava le faafitauli lea i Samoa. Ma o le mea tonu fai, ae o atugaluga ia e saunoa i ai le Afioga i le sui usufono mo Lotofaga faapea foi le sui usufono mo Faleata 1, ia e taua tele le tulaga foi lea o aafiaga. Aua afai ae maua pe positive le test, ia e le o i ai se Tulafono i lau vaai atu i tulaga ia e aafia ai tatou ia i Tulafono o Tulafono Tumau ma isi vaega. Ia pau lava la le mea, o le molia i o i le Faamasinoga. E pei o le tulaga lena o lea e matau atu i ai. A o se tulaga lelei e lagolagoina, ae ia tatou ui i luga o le Tulafono ina ia aua foi ne i i ai nisi mea e tulai mai i tua o nei mea. E fai fai foi tatou test ae te i foi ua laga e nisi tulaga pei o isi la mea ia ua aumai, ia ma oo atu ai foi i o i le Faamasinoga. O mea ia e tatau ona tatou puipui i ai, ia mamalu tulaga e i ai. Ma le isi mea lau Afioga, o mea faapea e random. Ia malilie sui usufono o lo o tau tutulai mai o lea o le a avatu le faaiuga a le Nofoa leaga o lea na fesili Lotofaga i le vaega lea, le sui usufono o Lotofaga i le vaega lea. Ia, lau Afioga i le sui usufono mo Lotofaga e i ai se isi vaega o e fia saunoa ai o lea o le a avatu le faaiuga a le Nofoa. Ioe lau Afioga, sa agai atu le mataupu i lau Afioga ona o oe na saunoa mai ananafi. O oe foi e faauluulu i ai le Maota lenei. A o lea la ua tali mai le Palemia. Faamolemole la lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o aafiaga. E fia tuliloa, a le faia le mea, o le a le aafiaga o au o le sui usufono? O le mea muamua lena. O le mea lona lua lau Afioga, a amata atu i le faiga lea, a fai mai lava le Malo pe saunoa mai lau Afioga o le mea lea o le a fai, ona fai lea. O fea le mea e toso ai, sue nei mo fualaau faasaina, o le a le isi mea e toe sue ai, o le a le isi mea e toe sue ai, o le a le isi mea e toe sue ai, ae le o malamalama po o le a le faavae. O lea ua maua atu, lea ua maua atu lou finagalo le sui usufono mo Lotofaga. Ia, o le a see i avatu se motugaafa a le Nofoa. O le faafitauli lenei, o le faafitauli ua pisapisao ai le tatou atunuu. Ua oo ai foi isi sui usufono o le Palemene e faaaoga ai le social media e faaali ai o latou finagalo i le mataupu lenei. Ma e le o se mataupu e mama le mataupu lenei pe faatoa tupu ananafi. O le mataupu ua tatou vaaia ua le ma se i nei le mataupu lenei.